Nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛn lɛr mɛ go̱o̱rɛ pɛl piny kä nath in kɔn tin rɛy wi̱c kä Gambela kɛ lɛr in danɛ pay lat ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ Gambɛl mɛn ruac kɛ Ɔmɔt la wut bär. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ warɛga mi cɛ gɔ̱r kumɛ Australia. Ɛn ɣöö dee Gatluak Bum dee jɛ kɛp kä dee jɛ luɔc ki Ethiopia, ɛ jɛn danɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ɛ jɛn luɔtdɛ kiɛ ci ɛ jɛn luɔtdɛ bi kɔn liŋ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Kɛ go̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö dee kɔn mi la̱t mi lɛr rɔɔdɛ ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c kiɛ dee kɔn ɛ liŋ. Bi go̱r ɛn ɣöö bi nyuak ni tin kɔ̱kiɛn ɛ kɛn kɔn ɣöö rɛy warɛga kä nɛmɛ. Kä bi go̱r ben ɣöö ji̱n bä bi ji̱th bä bi jɛ pal piny kɛ mɛn danɛ bi liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ lɛr kä nɛmɛ. Ɛ lɛr ban lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, thäinydɛ tëëkɛ warɛga mi ca gɔ̱r kumɛ Australia kɛ kui̱ Gatluak Bum ɛ kuäär Gambela ni Ɔmɔt. Ɛ jɛn dan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä jɛn warɛga mɔ ca lat inɛnɛ. Ca lat ni ɣöö ci kuäär Gambɛlɛ ni Ɔmɔt la kuäär bär, min di̱t ni jɛn kä Gambɛlɛ, min kɛp kumɛ Gambɛl. Cɛ warɛga gɔ̱r ji̱ Australia ki kumɛ min te kä Australia ni ɣöö Gatluak Bum Pal dee jɛ luɔc kä Gambɛlɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn i̱ ca jɛ lat nɔnɔ. Ɛ ruac ɛmɔ ca jɛ lat kä social media kɛɛliw ɛn tämɛ, ɛ lo̱o̱ liɛŋkɛ jɛ ni diaal mɛn dan ɛn ca lat. Banɛ kulɛ wee gua̱a̱th ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p i̱ wä Gatluak Bum Pal kɛ jɛ kä Australia, duɔ̱ɔ̱p mi tëëdi banɛ jɛ liŋ. Ɛn Gatluak Bum Pal mi wee kä Australia, cɛ kual i̱ rɔɔdɛ. Kä jɛn bä cɛ bar ni rɔɔdɛ. Duŋdɛ wä lɔ̱ŋ kä kut dhuaarɛ. Ciɛ ni min te kä Australia duŋdɛ wä thi̱n kɔ bɛ wä lɔ̱ŋ. Ɛn Gatluak Bum Pal, mi ram mi ci rɔɔdɛ bar. Lo bar rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ kiɛ bar rɔɔdɛ kɛ kumɛ Gambɛlɛ. Cɛ mal cɛ dee la nhɔk gua̱a̱th ëëdan ni lat kɛ mal thi̱n, Abiy Ahmed. Dɔ̱ŋ ciɛ cɛ rɔɔdɛ cu bar kiɛ ciɛ cɛ rɔɔdɛ cu, cɛ dee la nhɔk ɣöö dee mal mɔ dee jɛ lat. Kumɛ Gambɛl mi ruac kɛ Ɔmɔt, ɛn la dhol bär. Thilɛ jɛ luaŋ kɛ ɣöö dee rɛ Gatluak Bum Pal dee jɛ luɔc kä Gambɛlɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn mi lat kɛn ɣöö i̱ ci Ɔmɔt jɛ lat ɛn ɣöö i̱ bɛ Gatluak Bum Pal i̱ bɛ jɛ luɔc. Ɛn kumɛ Gambɛl thilɛ luaŋ. Kɛ ɣöö dee rɛ Gatluak Bum Pal dee jɛ nöŋ rɛy wec kä Australia, ɛ bɛ nyi nöŋ rɛy wec kä Ethiopia kɛ buɔ̱mdɛ. Cɛ dee tuɔɔk. Gatluak Bum, ɛ jɛn bi lar ni wä bɛ luny jɔk kä Ethiopia kiɛ mun Gambela. Kɛ ɣöö wecdɛ kä a dhɔrɛ. Mi wä ni̱n kɛ mi wä kɛ thuɔ̱k gua̱thdan cɛ ji̱ dhuaar cɛ guil thi̱n kä Australia. Bɛ luny kä Ethiopia kiɛ bɛ luny kä Gambela. Thil ram mi kɛp tetdɛ kä thil ram mi jiök ëëdi. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ mi jiääk mi cɛ la̱t. Kɛ ɣöö ca mal ëëdan ëë tëë dɔɔr kɛ jɛ mëëdan ca jɛ la̱t. Ɛn täämɛ, duundɛ te lɔ̱ŋ kä kut ji̱ dhuaarä. Gatluak Bum thilɛ mi cɛ yar rɛy kumɛ kä Australia. Mi dee jɛ kulɛ luɔc jɔk kɛ jɛ kä Ethiopia. Mi tëëkɛ riɛk mi cɛ la̱t kä Australia, ɛ jɛn dee jɛ kulɛ luɔc jɔk kiɛ dee jɛ deport back. Ɛn täämɛ Gatluak thilɛ mi cɛ la̱t ɛn wi̱ni mi dee ku lar ni wä Gatluak ba jɛ luɔc jɔk. Nɔmɔni, cɛ rɔ dee mi luaŋ. Ɛ ruac ɛ ca lat ɛ kumɛ Gambɛlɛ, ɛ jɛn, thilɛ thar nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci kɛn Gatluak ci kɛn dee luäŋ kɛ mi no̱o̱ŋ kɛnɛ kɛ buɔ̱m kä Ethiopia, ku thilɛ wec mi thilɛ jɛ liŋ kɛnɛ wec ɛmɛ. Dee ku lar ni ɣöö bi kumɛ ni mi bɛ Gatluak Bum, bɛ jɛ luɔc jɔk. Nɔmɔ thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn ram mi mɔ ci jiɛɛn, mi dɔ̱ŋ jiɛɛn ɛ kɛ riɛk ci wec dɔ̱diɛn, la go̱o̱n ɣöö ba ji̱ luäk. Duundɛ ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö tëë kɛ riɛk mi ci jek kä Gambɛlɛ. Jɛn jiɛɛn ɛ lo̱o̱ wëë guil ji̱ dhuaarɛ kɛ kɔr kä mi ca mal ca jɛ la̱t, kamdɛ kɛ kumɛ Gambɛlɛ. Ɛn warɛgadan ca gɔ̱r ni kumɛ Gambɛl, ca lat ɛ ɣöö thilɛ jɛ luaŋ kɛ Gatluak Bum Pal, Gatluak Bum Pal jɛn bi lar.